Npe hu li cas koj muab xa ntawd? Iab los? Tus hlub puas tuaj? Tus hlub puas tuaj? Yog li thaum tus pais xov tooj kuv Iab. 99727229. Hais dua ib zaug ntxiv. 99727129. Yeeb xeem Hmoob tsi? Iab xeem Hmoob tsi? Xeem Hmoob Hawj los? Koj Hmoob Hawj ntxim hlub yog. Puas kawm ntawv lawm Iab? Tsis kawm ntawv thiab los? Tus no koj tus niam hluas los? Los niam laus? Koj tus muam? Hais niam laus kuv. Oo, yeej ib daim duab. Oo, xeem Hmoob tsi? Xeem Hmoob li los? Ntsib peb yuav muam zoo nkauj tiag tiag li yom. Peb yuav muam zoo nkauj tiag tiag li yom. Oo, tus hlub ne? Puas tau muaj tus hlub? Muaj los? Tus hlub tus tid los? Rau rau seb hlub nws xwb na.